Naam, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao amba nde murudungao harumwa zintsa za ulimengu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Riparana pvanishe harumwa wakati shikawaida ikamba wasi riparana, wasika riparana harumwa zimimbari za nyido za mzungu. Apvo risi pvoshela marahaba hasatwani Habari za Komori, pvamoja na ACSMB, pvamoja na Comores Union News, pvamoja na Radio Kokote, nyuma shiwadi hatru, wantru ikao amba wo tsanganya matangazo yatru, yani, wahiya partager namna ikao amba ndiya lazimu. Sipvoshela marahaba. Watukufu, risala muhimu kabisa kabisa, nderilo na pvani siku ya leo, lini baruwa la muhimu, rimveleshalo Colonel Azali Assoumani, o président de l'Union des Comores, lini baruwa ikao amba Wandzuwani, Wandrumu, wa Mitoni, niveleshe umuhu wa idaula libaruwa lini. Apvo libaruwa lini ndo la muhimu kabisa kabisa, mana wakati ilo amba leo Wandzuwani wafanyilwa ndjema, wo zireconnaisse, wo djuwa ndjema ikamba ndo wafanyilwa zo. Enge pvapvo Wandzuwani, Wandrumu, nipvoshele marahaba umuhu wa idaula Rais Colonel Azali Assoumani pvamoja na ikabine yahe pia. Uluhu ya zindjema ikamba ndazifanya harumwa isiwa sha Ndzuwani zuzi, baanda ili wamba wantru washe wafanyilwa lapitali, na uwana ikao amba ilapitali ini, ini lapitali très exemplaire, ikao amba ya harumwa muji wa Wani, amba wantru washe wamira, au wantru washe walio na problème nyengi zao. Kawatsoka na juhudi la hukamba pvale leo, wao wanandzi amba watapashe wanafanye dziro mwendze, be Rais Azali Assoumani arengeledza zintrongo zini ili mwanantsi astaambihe afanye zaze zahehe, haswa harumwa soins médicaux, harumwa intsi yahe. Ndo uyo uyo wajau centre de dialyse ikao amba ifanyilwa Hombo, Rais Azali Assoumani wajau apvendza amba ziqualité za maradhi za duniani pvani baanda ilo amba centre de dialyse. Iyo, wakati mwingi kamba wendre mwendze zo rendez-vous nyengi nde mtru apvolwao zo, ili ajo apara traiter zitwambu zahe za swiha zahe ikamba ndalo nazo. Enge pvapvo muhu wa idaula ashinde atriya zintrongo zo, hasatwani harumwa intsi ya Arushi, ndo djo ngwamba shisiwa sha Ndzuwani. Sipvoshela marahaba muhu wa idaula. Sipvoshela marahaba muhu wa idaula. Zindjema ikamba kazi ya huzifanya harumwa isiwa sha Ndzuwani. Neri mwambie na tsena amba azidi ufanya zindjema mara zini, neka kula ifanya ndjema harumwa isiwa shini. Wasi Wandzuwani, hasatwani ritsoka très reconnaissant, neka kula ndjema zifanyao. Na pvapvo, risitaha Rais Azali Assoumani. Kakula ntrongo itsoka amba madhihabi mema yukamba ndo wewe na mwendzeho, mana zintrongo zindjema zini, zini pvo ufanya misafara na huifanya, ndo waona ntrongo zindjema zini mwendzeho, wazikopeya waja nazo harumwa intsi. Zini ntrongo ndjema ikao amba leo wasi rishuwa amba Azali Assoumani wawe mrarazi, wawe mrarazi. Wenda harumwa mayasiwa, ani harumwa zintsi za mbali na mbali. Waona zintrongo zini kamba ndezilo harumwa zintsi wajipva urijo trile zo harumwa zintsi zatru. Unu mwantsi mtiti. Lakini ntrongo ndzima nda karimankia pvani hasatwani, au topara mbili. Lopitali na mwenge. Leo ripara mwa mwenge, ripara mwa mwenge watru, alhamdulillahi rabbil alamina, namna ya lazimu. Wana zontru watru kasimenya congélateur. Risipara runiha, riswali, ripara runiha, pvani rilalao. Leo, rishindi ripara, risenda rahipara, djirma ya hupara lapitali. Ikao amba zo lapitali ikao amba hasatwani. Zo rari harumwa ulimengu kakula ntsi ndo walo nayo. Ne leo muhu wa idaula artiliya ntrongo zo. Enge pvapvo risipvoshela marahaba. Na wambia tsena muhu wa idaula, amba wo nde mbaba wa msomo. Wo nde mbaba wa msomo, afanya za hufanya, hata pvwa tsoka ini ro amba doctorat, harumwa zi université zatru. Zini namna za hukamba mwanantsi asilawe amba atsende mwendze anafanye misomo, au atsende mwendze anafanye dzihiro, au atsende mwendze anafanye ntrongo tsukentsi, muhu wa idaula arenge dhwamana zo. Enge pvo risipvoshela marahaba. Yani, zini ndjema ikao amba leo muhu wa idaula, risipvoshela marahaba, hasatwani. Ritso rivilishiye na aljeshi la hunu Ndzuwani. Ritso rivilishiye mpvavi harumwa aljeshi la hunu Ndzuwani, na Ngazidja na Mwali, ani jeshi la Komori, amutsa rongo, amfwani. Ritso rivilishiye mpvavi harumwa upande u. Apvo na muristahamiliye, be karisina dakika nyingi. Apvo watukufu, lile libaruwa, ile risala nakovolwa, navolwa yo muhu wa idaula na Wandzuwani, amba wajiviwa, tsena waono lada. Waono lada na zo zikao amba ndo wazifanya, wa mngwana. Na wao washukuriya zo zilo kamba ndo wazifanya. Hahutsaha amba leo mwanantsi astambihe. Na pvapvo rina natowa mana ntrongo ndzima ikara hilanke mepvanu Colonel Azali Assoumani, président watru wa baraka. Mtukufu, mheshimiwa, mbaba mlezi. Ristsaha wajau hunu Ndzuwani ntrongo ndzima iyo rahipara. Pvapvo basi, karisina tsena shuhuli, tsiko na ntrongo tsiko yontsi. Ritsaha zipasporo zifanyilwe migration ya Ndzuwani. Ritsaha zipasporo zifanyilwe migration ya Ndzuwani. Raisi Azali Assoumani. Na mi tsi amini amba watsonikia. Enge pvapvo, izo nde ntrongo yaribakia, rimalidziwa na wana mavare ikao amba wana mavare wao, ndo wana mavare wabaki hunu Ndzuwani. Raisi wao dja Ndzuwani pvanu zuzi wone mavare yatru namna yaliyo. Wende hweya ngandzale, Mwezi Mungu audjaanlia, leo, ushindi wende wona ikabine yaho, pvamoja na mtukufu, mheshimiwa Mustadrani, mwende mngia ngandzale mwono qualité ya pare, ika maderlo na Ndzuwani pvanu. Harumwa mikabala. Lakini mikabala mengi kamngwapvendze, iyo, risi amini amba imikabala mengi ina pare be imikabala yabaki ndo mwashiteko. Lipare la hungia ongoni ya marahani upara hajoho ukapvasi pare Colonel Azali Assoumani. Lipare lilio hasatwani, hulawa Mbwiju, tourner Juwani, hata hungia Bambo la Mtsanga. Amba karisi kantili ya Shanda na Tembehu, ukapvasi pare Colonel Azali Assoumani. Nazo risijua amba mheshimiwa, ntrongo zo nazo ndziani zo za baoni. Apvo ntrongo zo nazo nurunani sidzezo. Mana alhamdulillahi rabbil alamina. Raheya pvanu hasatwani wami toni na heya pvanu tsurongodza, raisi wahe daula waunikia. Alhamdulillahi, shukran. Na hurongodza raisi wahe daula waunikia, enge pvapvo tsari Ndzuwani, tsari kena stabilité, rike na ntrongo za costaud, marde hali wandisa hutria ntrongo za costaud, harumwa isiwa sha Ndzuwani. Enge pvapvo risuhumia, Azali Assoumani, suku tsoka amba uregea pvanu, wamo uregea pvanu, inshallah, kamngwapvendze, uregee na nyele zalala, uje urambiye amba zipasporo, zo zisifanyilwa migration, pvatsina hukamba nitowe billet nende Ngazidja ya 100 000 francs ya Royal Air, narenge na hôtel amba ntsanifanye passeport ya 40 000. Colonel Azali Assoumani. Apvo nisa amini amba ntrongo iyo, utsoifanya. Ntsaha mwana gari wangu namoheya nyuma keleni, heya harumwa amani na usalama, nirenge harumwa amani na usalama, pvatsina ukamba, tsikia kudu, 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 Colonel Azali Assoumani. Na mi tsi amini amba lipare lilo, lo wahazini mwa urema signature, na mashinwa, wahazini mwa urema signature, pvamoja wajau, na zintrongo pia na wantru ikao, amba nde, ulo na hasatwani ministre de Finances, Abdourazak. Tsaswiri amba msirema na zinyonga harumwa lipare lilo. Lipare la heya nyuma kele. Pare la hula Mbwiju ta hupara Bambo la Mtsanga. La hula Bambo la Mtsanga ta hungia nyuma kele, Colonel Azali Assoumani. Nsoana amba déjà, urema na zinyonga na ministre de Finances, mrema na zinyonga, halini. Mrema na zinyonga. Ona ministre de Finances. Apvo tsaswiri amba lipare lilo, lo mhazini mwa hutria signature na hu, ule étudier. Izo nde za lazimu. Pvapvo, leo, ritsaha, Colonel Azali Assoumani. Kekula mwana ntrongo ikao amba leo waye ashinda mna hunu Ndzuwani, umregeledze. Wandzuwani, wo wana twamana wao, Azali Assoumani. Usidale Colonel Azali Assoumani, président watru, wao pvira mirontsi wahenda na huregea. Wono, mwapole wa mirontsi ule, ungia hydrocarbure, mwapole rika madarenga ya mafura. Ule ajongo moha ina maha, labda maha miraru jauleni. Mwapole ajongo moha ashiku baharini. Azali wo kumono. Ministre de Finances wanyika mwono pvale mwamupvira pvale. Amba imipira yo pvira nde muzimu ta iwaswili hunu. Basi, Azali, wasi Wandzuwani rina hutadjiwa na ntrongo zo kwezi. Mwana pole wa upvira pvale wahenda Dar Nour. Kula siku na huregea. Ndzuwani pvande haho, Colonel Azali Assoumani. Ndzuwani pvande haho. Rukubali amba pvande haho. E bazi ntrongo zile hokubuziwa halini wangalia baharini, waipara mirontsi, waipara hydrocarbure, wabuza wangalia halini. Colonel Azali. Hokubuziwa wangalia halini. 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 Nisijua amba wabuza ntro. Enge pvapvo ripvoshela marahaba. Mhuu wa idaula. Zitrongo zini rahambia zo pvale mhuu wa idaula uzirivulishiye. Be wami, nde mtru ikao amba ntso subutu nizirongowe nikabili, nkabili i sirikali, ntso subutu nkabili gouvernement na wambie ntrongo mardezini. Lakini ya maraya wakati leo ba leo, harimwa zimikro zatru, rahiwa pva maraya walaguwe, wana maraya kawasikiri walaguwa hauka amba, kila mtru asiri amba rikatsaha rongowa. Enge wa mna kubala amba ntsirongowa Colonel Azali Assoumani, ntsirongowa zitwamu zilo harimwa isiwa sha Ndzuwani. Leo ntsirongowa zitwamu zilo harimwa isiwa sha Ndzuwani, Colonel Azali Assoumani. Kwezi. Na wami ntsiamini leo, amba we, nahirongowa hadisi nutsonikia. Ntsiamini amba utsonikia mana ntsoona majawabu yaho. Ntsiamini amba ntsoona majawabu yaho. Ya majawabu ya zipasporo ufanyilwa harimwa immigration ya Ndzuwani. Hukamba leo ipasporo mtru asitowa riali 8000 aipara Ngazidja le même jour. Kesi mtolesa 20000 za Royal Air na hôtel amba 8000 Azali. Ntsiamini amba ntrongo iyo vraiment yo na ministre de l'Intérieur, mheshimiwa. Wo nde mwandzani wangu, wo nde mwananyangu, wo nde mdjomba hangu, ministre de l'Intérieur, udja Ndzuwani pvanu. Tsikana wawe immigration, ministre de l'Intérieur. Tsuhuambia masuala yani, ministre de l'Intérieur, ya ipasporo zinu. Tsikana wawe Dari Nadja, monsieur le ministre de l'Intérieur. Runga namna warende Dari Nadja, ministre de l'Intérieur. Na mahadisi yakapvo na gouverneur. Tsuhambia hadisi ni ya passeport, ministre de l'Intérieur. Tsuhambia hadisi zile za passeport ya hula pvanu wandzoni wende Ngazidja, ministre de l'Intérieur. Usibaki talini, kwezi. Musibaki talini, enge pvapvo rusimama ministre de l'Intérieur. Muhuu wa la police, Kaisan. Monsieur le commissaire Kaisan, mtsanganyihe mumone muhuu wa idaula, libarua lini mulihadisi sur la table, ta wana wa Ndzuwani wastaambiha harimwa ntrongo marezini. Raisi Azali Assoumani ntrongo zinu wazifanya, Ndzuwani unaye mhono ni 100%. Wandzoni wastaambiha harimwa ntrongo nyengi. Be leo, kawasikiri wazirongowa. Apvo leo Azali, leo nsuhambia zo, leo ntrongo zinu uzikie. Na wami tsikatsi andisa hwambia zo rangu ngandzale. Tsuhunongoneya zo tsuku, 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 unongoneya, Colonel Azali. Amba he, Wandzuwani wana twamu nyengi. Wandzuwani wana twamu nyengi na hanyu mviri pvanu mwende ngandzale muono, lipare namna lilio. Ridungamana pvanu, risenda ngandzale na raisi wa hidaula, wamtsipvingila ngu gari. Na wo wapvinge yo magari, baanda ilo amba ya magari yao yana nguvu, rana langu. Wamhuu waswili ngandzale, tsipara amba nde discours ya mwiso nde naipara. Tsipara nde discours ya mwiso. Yo hahurayi na hutafadhwali na magama, namna ntsofanya wo tanvire ta mwana garasi menye heta ndrege, ndrege mtsamdu. Tsidjuwa amba mutsifanya mastaanjabu. Wakati ndo amba leo rende ngandzale kamwanona ata. Nanyu kamvendza amba rangu discours le yanisa unike présent. Be tsirongowa amba tsisipashe magari yanyu, tsanipashe nde langu. Nilipvinge wami, nehe ngandzale. Basi mwonono lera naja. Ilera naja, tsipara nde discours ya mheshimiwa gouverneur watru Docteur Zaidou, tsipara na i discours ya mwiso ya mbaba mlezi, Azali Assoumani. Zo twamu za mavare, ikao amba ndezi, namna nakwenda na hurayi na utafadhwali, ili mwana garasi djani manyisha ndziani. Enge pvapvo, ra Azali wono ntrongo zilo pareni pvapvo. Simia kwezi, mfano mi. Ntrongo zo ikao amba zipara zikadze kifu. Ha uharaka tsena, ili Wandzuwani wakena na wake harimwa uria wao. Ruhambe na tsena muhuu wa idaula amba leo wananyatru majeshi. Rangu i gendarmerie te la police ta FCD, wo wantru wafanyao hazi hakuu, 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 hakuu. Na wengedziwe mshahara wao. Gendarmerie, police, FCD, yani rutsorongowa amba AND, raisi, kwezi, Saidina Raisi. Wantru wao, wo wantru wafanya hazi shi qualité. Wo wantru wafanya hazi shi qualité, Colonel Azali Assoumani. Pvo risahali jeshi latru la twaifa, i sécurité yatru ye ntsi, yengedziwe zi grade. Yengedziwe zi grade, yengedziwe na mizahara, ile ikena nguvu ya hudjuwa irenge sécurité ye ntsi. Ujeshi, leo aidjuwa amba pvelo pvanu, asina harimwa hazi ya lazima ni bila kasi kusuri ya iroho. Ridjuwa amba lijeshi le pvelo pvanu, amba lesina lafanye surveillance, lidjuwa amba lijeshi, ahilawa mwezi wa hifa, asina hamshe wahe. Na hutseha. Na hutseha. Ani na mizahara mibole. Marde hanyo kwezi. Enge pvo mhuu wa idaula ntrongo zo pia risistashiya wajau. Amba zitrongo zo zifanyishihe harimwa entsi yatru inu. Isikamba polisi ana mshahara mtiti, isikamba gendarme ana mshahara mtiti, isikamba FCD ana mshahara mtiti, ibe mizahara yao na he. Wao zo nde hifadhwi zatru, Rais Azali Assoumani. Wantru wao zo nde zihifadhwi zatru. Wantru wali wajahirilisha amba kawasi surveiller za mali zatru na zindjema zatru isomenyewa. Enge pvapvo na rwa activer, rwatrie nguvu, rwatrie courage ili wakena djirima waje wari surveiller harimwa za mali zatru. Rais Azali. Enge pvapvo zitrongo zo rakozivirishiya tsena ha ushashi. Rambe tsena na wafanyo hazi harimwa i ADC. Amba leo wanihiri pvanu wakonambia rangu zuzi, djama zinu pia wanihira wana mamba tonirisiya mezi miraru, minne, mitsanu. Tonirisiya rongole, tsi rongo hadisi yo pvanu ne mwambia Nour El Fath. Amba i ADC ya hunu Ndzuwani haswatwa na Mwali isiya. Wasiliya, wasiliya amba wasiya. Tsi zirongowa vya djana, tsi zirongowa vya djavili, tsi mwiri mwananyangu Nour El Fath utsi mwambie hadisi zinu. Basi, alhamdulillahi rabbil alamina, Mngu nambariki Nour El Fath. Wantru wa ADC walipvwa mezi mili, zuzi, kila moja. Enge wa aéroport wanu, nde rwarongowao. Mana hata wa hunu Ndzuwani, wa hunu Ndzuwani walipvwa mezi mili ya kamili, zuzi. Baanda walipvwa mezi mili ni kila moja, twa, twa, twa. Kawasubutu wamwira Toni wamwambia amba, Toni marahaba, pvalo urongole ya rishini rilipvwa mezi mili tiani. Kawashinde warongoa amba Toni vinga zi micro, uje pvani jor la guerre, pvoshile marahaba, i mezi mili kama ndera pvolwayo. Be wadaza warwazi. Waraza warwazi mari kwa msika wapvolwa rien du tout. Zile zi marahaba zao. Wadaza. Pvo wantru wasifikira amba wantru wani kawalipvwa na wantru wani walipvwa. Enge pvapvo mana risirongoa pvanu kakula mtru aiya mtru wa ADC. Kakula mtru aiya mtru afanya za aéroport na yende na mpara mbe mapesa yahe. Be wantru walipvwa mezi mili. Waona kawasiriya hudja pvanu wadjarongoa amba walipvwa. Basi risizirongoa amba wantru wao wapvolwa mezi mili ya kila moja. Fatihu asinyi décret. Wantru wana walipvwa mezi mili. Na sisi amina mana mwezi utsodjao, ini yadunga pvanu wasilipvwa tsena na mezi mili kila moja. Mezi mili, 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 mili. Gouvernement Mardini, pvozi yatowa ka miliari na miliari zalipva wantru wa aéroport. Ishinde ipara na mali zilipvi pia wantru zidara za hazi. Kwa hivyo si idara za hazi tsena pvaka makalipvwa. Naomba Mungu amba selon ya décret na zitrongo nyengi kama ndera zikia, à partir ya le 26 na le 27, wantru watsopara marke zao. Zo pia zo sa intsi irengele, kamwe wapvendze, rege haraka amba le 25, le 26, Azali akolipva wantru. Zo mengoni mwa zindjema amba lazima rezimidie. Enge pvapvo ripvoshela marahaba Rais Azali Assoumani. Na uhambia amba Mwezi Mungu ahupve umuri mwengi na maesha mengi ubaki pvapvo. Baki pvapvo. Na wantru waliomba ari, wasona la dari pvwangihwa traki. Tsi traki, tsi trasi, tsi ntrini. Ari zangwa Beit Salam, Azali nalawe, Azali nalawe. Pvapvo pvwa baadhwi ya wantru maopoza, warenga kamwe slogan ila amba, ari Beit Salam pvwangihwa Azali nalawe, pvwangihwa alawa. Wao tsi ndo watriya mihono yawo yela wandangiha. Wangiha pvwazimwa. Pvwangihwa, wangiha amba Azali nalawe, Azali nalawe. Ari yangihwa Beit Salam, hanu wantru imi asubuhi tapara, na sisi mwambiani. Amba wantru kamwe ifanya umenyefu. Mtru asikurubi Beit Salam, suku, amba tsana fanyo djasiri, anda fumwa, adjarongoa amba pvale, Azali dictateur, Azali asifuma wantru. Beit Salam, wotsi pvahanu pvwa ukamba mtru andangiya afanye ubedja. Leo naka wende udzama ukuno wangiha Azali nalawe pvuku, pvwa suku kutopvuka. Mana pvapvo wao terroriste. Wawe terroriste. Yo rongolwa amba wo terroriste ndo ufanya baanda ili wamba udzama, taupara uku, uno wangiha mandzishi, kawamba tsi mandzishi yadunga ndziya. Wahesikwa pvapvo, mtru asirongoa amba pvala Azali wa peu, be mahakama itso hukumu. Mahakama itso hukumu, nda itso hukumu pvwa dziro, mana pvapvo usi considérer amba wo terroriste. Ahe, djeli kondo dzama pvala uvutsu pombi. Harimwa jumba la uraisi la Beit Salam. Ahe, djeli kondo dzama uvutsu kirimushani au gazi. Pvapvo zo zitrendwa za peu, leo wakati tsi kwamba zikamera, zikamera kashe zisiki wantru wao. Msidale mba lile jumba la uraisi. Kamera rangu wala pvanu na hoho nezo hurenga, lera urinda na lera urengeyao. Wakati tsi kwamba ikare mazaba Itisalat mahali nizuwa avize zuhutowa. Ha? Udjo zingariwa no pvole mahakama. Uremwa maha 50 yaho. Magobani. Ah, Azali! Azali! Azali djedje, ne wawe nde waenda, wawe nde wandra tsalba. Wawe nde wakubali, wapuse wandra fanyalba. Usipara wantru wakentsi Ufarantsa, harumwa zikanape wela pomme de terre na maore na hule na hule. Wadja hurumia mali ndangi hamba Azali nalawe. Ama udjivingi wende. Wende uvuku be kwavuka. Kwavuka mana pvwa caméra de surveillance. Utsosikwa na wesi kwatsoremwa. Utsoremwa. Utsoremwa zifunguo ta. Yani wo tsodjimaiza mba. Bana nakufanya nende ndeni. Donc, epva pvo wasalia kamba ari wasona la damba, ari yengo mba Azali nalawe, Azali nalawe, wasona la damba. Wantru wahima asubuhi, hata wahidja, wadja para mba mahura ya Moroni pia Azali nalawe. Nalawe, ina mana ntrini. Haipvo ngamba nalawe, alawa. Alawa, Azali lawa. Ha, Azali lawa. Be wantru wangi hamba Azali nalawe. Azali lawa. Lawa umbe, djo mbe razida, umbe. Namna pvo djarenga opposition yezi be Azali lawa. Azali lawa. Azali lawa. Ah, tsu alawa. Tsu alawa. Wanu wanadamu amba yayo, vraiment ya magedze swafi. Franchement. Wanadamu amba wao, ya magedze. Wasalia tsena mbari, leo wantru wa harumwa komba. Wami nisaidia, wami tsikubali mba nisaidia, zindjema zo mhuu wa idaula, nizirongowe, nizenyese, pvanu pvontsi ntsodjiparao. Ntsizenyesa nizirongowe. Tsikubali wami, tsidungu mhuu wa idaula. Wao wakubali wadungu opposition. Baadhwi za wantru zisiwana na wami, na watoni. Baadhwi za wantru, tsiji mantrini ma activiste, tsiji mantrini wasiwana de na wami. Ole yaho kamba wawane na mhuu wa idaula, mari dalo warongoa watsa mtowe, wasiwana na wami, amba ari wasinilidza de wami, wami tsirene. Ah, wami déjà tsidjitolea kamwe amba leo wami nisaidia de zindjema zo mhuu wa idaula. Na kakula mbovu yahe, ntso irongoa. Idi yangu. Wanyu mkubali amba hazi yanyu de hulihidza mhuu wa idaula na umsafihi. Idi yanyu mweshiwazise. Wamtsisa harumwa iyo. Ehe, basi bantsi wamtsaparo mngiani. Tsaparo ngia mtru pvani, tsiji arongolwa Fahari, tsiji arongolwa Abega, au tsiji arongolwa Mbani, tsiji Desira, tsiji Desire, tsiji Mbani. Tsaparo ngia mtru amba yani tsini tatsi mprata dzina rabusi. Amwangalie direct zangu pia nasifanya vavo. Wamta, yani wamna mastaha. Tsaparo ngia mtru amba ntsi, mana yitsi de komba yangu. Aha. Wami wani hazi yangu ufanya ndjema zo mhuu wa idaula nizirongowe. Wanadamu wazike, au nizenyese en direct, wanadamu wazione. Basi, idi kontra yangu. Be mwa, tsisi pvani wami haurendani, haushindana na, amba rishindana na mantrini ma opposition. Ah. Basi wantru wengi walatsa idira, idira iwalatsishia. Ole yaho kamba wafaliki, za wasifaliki, wasifaliki mafaliki yo na Toni. Narimlidze Toni, narimfedhe Toni. Ewa mtsi, tsirenedi. Tsapvolo ministre wami, bila tsapvolo directeur, bila tsapvolo député, bila tsapvolo antrini. SGG. Wami raia urde wanyu. Donc, ole yo kamba musirongoa zanyu, wami ndrongoe zangu, be wapvo wanyu la sobe mlishe zanyu, mlishe zanyu, za kusudi, mdje mumngie le Toni. Narimfedhehi, narimpwesheo, narimfanyesheo, mana ari tsihimi ne idaula. Zuka zirendwa, zuka zirendwa, zuka zirendwa, wapvo mlatse idira, apvo idira basi mlatsishiani. Bada mwona amba leo, msingela de wasi na wasi, ole yaho kamba mfanye komba yanyu, mumtowe mhuu wa idaula. Mari de halo kamba ntsa mumtowe. Bila kamtsoshinda. Ha? Na mfalikile ho, msha mfalikile na wami. Amtsina ndrongo ntrini. Tsina ndrongo ntrini. Wao wantru wengi wao amba de Toni, de Toni. Enge vavo marahaba nyengi wantru kamba de mwastamila mwarunga. Marahaba mengi mhuu wa idaula, Rais Azali Assoumani. Marahaba nyengi wantru kamba de mwastamila mwarunga harumwa habari za Comores. Comores Dunia News. Pvwadzima na ACC Mbeni. Pvwamoja na Nyuma Shwari Hatru. Pvwamoja na Ndzuwani Info Monde Premier. Marahaba nyengi. Pvwamoja na wantru ikamba ndo watsutsangisa matangazo yatru yani haswa twana habari za Comores, ikamba ravana wao en direct. Pvwamoja na Radio Kokoti, tsimbushirani mtsana mwema harina baraka, na umwambiani kamwe ngwapvendze amba asantu, marahaba, wantru ikamba ndo mwastamila mwarunga asantu, inshallah, ritsoparana tsena, harumwa wakati wangine, inshallah, kamwe ngwapvendze harumwa wakati mardun, ya Rabbil Alamin, marahaba.